Baba. Tak mi się dzisiaj wzięło na gotkało baba. To można teraz jedna geschichta, kiero ci genau też pokazuje richtyczno babsko natura. Było ci to tak, a gotow to podług jednego wywołanego szauszpilera i no nie miarkuja wtorego. Wiecie, wylazła baba tak na odwieczerz przed chałupa. Blank poległ, pokwanskała się ku dźwierzom od zagrody. Pociągła se te swoje silikony i styrcy i fesci ku temu medikuje. Można w to wszędzie cestu kole mojej chałupy, abo i nie. Doczką chwilka spomiarkuje się, czy w to będzie coś ich chciał ode mnie, abo nie. No styrcy i filuje, a niechaj żaden sam nie tąpi. Rozgląda się tak, wytyko głowa za łagodzenie nic, a czni się oby przy jodle chame floku bez własny. Nie, ktoś ich deptał, wtodyż to mogę być, można ktoś, którego znam, abo i nie. Może będzie chciał coś ich ode mnie, abo i nie. Gawcy, ale skóry tego, że nie mo przysiabreli i tak wiele nie dojrzy przed śniewkiem, nie? Można w ten ktoś przyjdzie ku mnie, albo i nie. Kiedy przyjdzie, to ci się go spytam, co chce, albo i nie. Będzie chciał powiedzieć, to sam rzeknie. Nie będzie chciał, to nie będę przetać taką wrazitką, prawda? Idzie Bercik, ten od lasa, tako cielepa i ślimok. Ciekawość, spytam się go kaj depce, abo i nie. Można będzie chciał powiedzieć, abo i nie. Doczko może dojdzie. Bercik dokulał się, ostał stoć przy sztachetach, gawcy się tak babie, gnał we ślepia. Ciekawe, co ty złon chce, spytam się go, abo i nie. Będzie chciał powiedzieć, co chce, to powie, a jakiej nie będzie chciał, to nie powie. Bercik go zewrzył dźwirka, wlozraj na plac, wyżynął wespa kole niego, furra stanął się na kole baby. Ciekawe, wloz na mój dwór, a ja nie wiem blank, co chce. Spytam się go, abo i nie. Będzie chciał powiedzieć to, co chce, to żyknie, a kiedy nie będzie chciał, to nie żyknie. Jo, tam tak po prawdzie nie muszę tego miarkować, pra? Bądź babą se mną do komory, podobelci, i bierę ci ją pod para. Ciekawe, po kiego wioska on chce, co bych z nim pomajtała, polazła do tej komory. Spytam się go. Abo i nie. Będzie chciał go dać, to powie, a kiedy nie będzie chciał go dać, to nie. Bercik wkarycał się za babą do komory, chyciał ci za łogiby i kozał i się gipko sebrykać. Jezderku się ciekawoj, Bercik cimie, za pół żydki korze się sebry. Spytam się go, po jakiemu mu ściepnąć i zapaska i kiecka i ku temu cytnhalter. Abo i nie. Będzie chciał skazać, to powie, a kiedy nie, to nie. Nie byda się przecież pytać, nie? Bercik ciepnął baba na prykol wloznania i... Ciekawe, z góry cegłą ci się na mnie swalu, na ten prykol wlosci na mnie. Spytam się go, abo i nie. Będzie chciał powiedzieć, to są mi żyknie, a nie będzie chciał powiedzieć, to nie będzie go dać śluz, nie? Bercik jak na chopa przystało, zwyrtnął baba ze 3 razy, jak chopowi przynależy, łoblik se hymda, galoty, westa, majtnął się na pięcie i wyroz ze chałupy. Baba też się wartko nazo przyłodziała, wylazła przed ta swoja chałupa, pociągła se za te swoje silikony, stanęła, jeszcze raz pociepła te silikony do góry i tak ci medikuje. No wejrzyjcie się, no ludzie, ja ci to dalszy nie wiem, dalszy nie miarkuję, co ten Bercik ode mnie tak na ryki chciał. A wy wiecie? No, sprawił Eugen Spioków.